Kannawidan Ylocos Festival. Upat atawenan ang mangitantandudo kadagiti kultura ken tradisyon ti Ilocosur. Napadayawan dagiti nasisiglat a barbarangay ken ili iti malem ti Pebrero 3. Bayat ti salisal iladawan at gaget dagiti lumugar agsaknap ti timpuyog wenno siglat awards. Inyalat ti syudad ti Candon, ti kaadwan a bilang ti major ken minor awards, iti siglat awards, tapno isuda ti mapili a kasiglatan iti calendar year 2010. Kas impakaammo ti siglat committee abuklen dagiti agduduma nga opisina iti Kapitolyo. Talo ang major awards ti inala ti syudad, babaen ti panangiyalat ti barangay Kalawaan ti best performing barangay, San Andres kas best agricultural practices ken safest and most peaceful barangay. Idinto asyam ang minor awards tinaawat da babaen ti barangay Kalawaan, outstanding sanggunyang barangay, most functional barangay disaster risk reduction and management council ken most functional barangay anti-drug abuse council. Tamurong segundo, most outstanding sanggunyang kabataan ken best sports and physical development program. Metro Paypayad Cooperative ti Barangay Paypayad, outstanding barangay-based cooperative. Barangay Tablak, best managed daycare center. Barangay Palakapak, best in organic farming program implementation. Barangay Bagani Campo, outstanding barangay tanod. Nagpwesto met iti may kadwa ti ili a kabugaw, babaen ti 5 ang major awards, babaen ti panakapili ti barangay Pugos, kas most child-friendly barangay ken best innovative practice. Barangay Dardarat kas best in coastal management ken best in fish production and aquaculture development. Barangay Bonifacio iti best nutrition program implementation. Talo ang minor awards, babaen ti barangay Pugos, best in intensive gardening, best in gender and development program implementation, ken best barangay herbary. Ken maysa nga individual award, babaen ken ni barangay nutrition scholar Macrina Saturno ang napili kas best nutrition scholar. Adda iti may katlo a pwesto ti ili ti Santa Cruz, babaen ti maysa ang major award, babaen ti barangay Banay, cleanest and greenest barangay, ken talo ang minor awards, babaen ti barangay Pidpid, most functional butika ng barangay, barangay Gabor Norte, best in persons with disability program implementation, Fish Searchers Santa Cruz Association Incorporated iti barangay Pilar, outstanding fisherman association. May kapatmet a pwesto ti ili a Gregorio del Pilar, babaen ti maysa a major ken maysa a minor award, babaen ti barangay Concepcion, best in culture and arts, ken barangay Poblacion Norte, best barangay tree park. Dagitoy met dagiti dadumapay a barangay a napili nga umawat iti pamadayaw. Nalasin Santo Domingo, most healthy barangay. Pudok San Vicente, best managed elementary school in the barangay. Kabugaw Suyo, best in solid waste management. Suysuyan Lidlida, outstanding farmers association. RIC Balidbid Salcedo, best performing non-government organization. Maynganay Norte Santa Maria, best in tourism promotion. Magsaysay Tagudin, best in elderly program implementation. Inyalatmet ni Hercula Diaz, the outstanding barangay health worker award, ken Anita T. Castillo ti Paras Santo Domingo kas outstanding barangay daycare worker. Imawat iti 50,000 dagiti major awards, 30,000 iti minor, ken 10,000 kadagiti individual awards. Naitedmet ti sangagasot 50,000 para iti ili a kasiglatan, 75,000
ken 50,000 para kadagiti nagpwesto iti may kadwa aging ga iti may kapat a pwesto kas panagsaganad da. Today, we award the Kasiklatan contest winners. Together with the recognition, we wish them well and hope that they will spread the word that here in Ylocos can be found a hardy and strong-willed people who do not easily give up, even amidst challenges and hardship, for peace-loving, pious and God-fearing, and who are not kuripot, but rather prudent and judicious spenders. We Ilocanos are happy and proud of our culture that bears a strong Spanish influence and strive to keep it that way through activities like this Kannawidan Ylocos Festival. Dato'y Siglat Awards sa Gayang Kapsat, the 768 barangays iti probinsya qualified na amin. Amok nahan nga narigat. Kagrunaan na kadati nga tiyempo, nangabarwanan tayo, nagiti barangay officials tayo. Amok na, siyempre, nagsigagagar na aming serbi. So, I was hoping umadado. Although umadado, malipot din ang kita di 2008, aging ganata yung madonapot ti magipag-compete. Hindi kapasit lang. Yung nag-iisinaran lang. So, yung talaga nga ano tinagipag-compete. Amoy ako ti bottom line na natoy, dumaraming tayo amin na to'y amin nga barangay makikumpit na ti amin nga kategorya lumagaan ti trabaho ti mayor. Siyempre, umado ti serbisyo na yung kabarangayan tayo. Di ba? Nung kasi ti yung pasama, diagram ay amin. Di ba na yung malatikol tayo amin eh. So, ang tayo mayat tayo ang serbi, makitaulo dyan barangay, tapno parang ayan tayo, ti kabibiyag itong galmesa dyan barangay. So, nagito ako, haan nga narigat nga rami din. Ngayon, the provincial government, i-recognize me na kita effort show. Iso nga dito yung Siglat Awards, nakayat niya ako nga unggunamet, dahil siya kinagagetyo, kaya pinagbalik yung nga siglat na barangay officials yan ng lugar yun. So, dito yung ako Siglat Awards, kaya kikitain mo yung ti pagsyarin itong galmesa, kaya mapalaganan ti trabaho ti barangay. So nga, urahan nyo yung magbaga, kikitain mo yung effort show. Lagi siya, trabaho yung barangay. Tati bottom line to yung kaya't may ako nga, instead ko mga mapantay pa nagbalakbay aral. Kaya may takay nga mismo nga dito yung Ylocos lakbay aralin nyo ako dagi siya nangam-aba kayo. Talaga ito ay doable na lakarani din. Kaya asidig pa eh. So nagiyapot yan, encourage me, ngaramitan nyo, tapno, naging barangay nyo, kagrunana, naging constituensyo, kaya may tayo ako dahil yung servisyo katapada. And again, kunang manan, the provincial government, at kaya ako nga baybayan, at doon ti programs, na kaya niya po nga may tumanong merka na kayo. Kaya again, the provincial government, ang kapila po katakayamin. Nga, at doon ti programs, the provincial government, nga kaya niya po nga tumanong dyan barangay kayo. Kaya champo election, pinagpasabi ka nigo, at doon pa lang po naging makita ming haan nga makaprobetsar, kaya naging programs of the provincial government. So anytime ako, mabalinda ka ng text, tawagan, tinumber ko, at nagitay-itit ko ako nga na sa barangay at yung number ko. Nagsublimet iti kadaanan a panawen ti Ylocos Sur. Babaen ti maysa a costume party anaangay iti pagtaengan ni Father Jose Burgos. Pati dagiti kanta anay patayab. Bayat ti panangan dagiti nagkawes a don ken donya ket mangipalagip iti biag ti probinsya idi panawen ti Kastila.
itinasapa abigat ti Pebrero 4, naangay met ti lumba dagiti nataengan. Ditoy nga impakita da lolo ken lola, ano pa'y tartaraknen idan ti rayuma, kabailan da pa'y laeng ti makilumba, ken makipagpaset iti parambag. Nasurok 50 ang nataengan, ti nagsasalip, ken naikan iti premyo dagiti immuna ang nakadanon iti finish line. Oh, naalam. Beber ka nang ha? Lagay ka ni sakit sa jacket. Lagay ka na ah. Tapos lagay ka getar ka. Na? Isagot ni Governor Luis
Chavit Simpson Vice Group TV sa Mediano. Ayan. 2,000 pesos. Congratulations! And premium na nagkapugan ni Group Chavit Vice Group TV. Nanang ni resident ni premium nga nagkapugan ni Group Chavit Vice Group TV. 3,000 pesos. Wow! Congrats! 1,000 pesos na. Premium nagkapugan ni Governor Chavit Vice Group TV. Congratulations! 2,000 pesos. Nagkapugan ni Group Chavit Vice Group TV. Congrats! First prize! Yes, sir. 3,000! Wow! Congrats! Naangay pay ito'y nga aldaw, ti salisal iti panagpintaken panagdisenyo. Slogan making contest, kastameten ti dangadang ken saririt, apakairamanan di tanti quizbee, on the spot Ilocano poem writing contest, ken da dumapay. Naiyawat ti premyo dagitoy iti kamalman na, apan nakaangay ti siglat eskwela, ang nakapilyan ti Alilem Elementary School kas Safest Elementary School. Pudok Elementary School San Vicente kas Best Managed School Canteen, ken Lasud Elementary School Tagudin kas Best PTCA. Napadayawan pa'y ito'y okasyon dagiti outstanding Boy Scouts ken Girl Scouts. Division, we have Mindoro Elementary School. Second runner-up, receiving 20,000 pesos in a certificate. Safest Elementary School first runner-up is none other than San Vicente Integrated School under Miss Elsie Gunahan, Principal 2. Okay, so we have here for second runner-up, Best Managed Elementary School Canteen, receiving 50,000 pesos in a certificate. We have Ayudante Elementary School from Kannawidan City, receiving 20,000 pesos in a certificate. First runner-up for Best Managed Elementary School Canteen, we have Bugos Memorial School West. We can see with Mr. Sulino Hotel, Principal. And the Best Managed Elementary School Canteen, receiving 25,000 pesos as certificate, is none other than Pudo Elementary School, San Vicente, Officer under Miss Beatriz Ylocos. Now for our Best PTA School. Third runner-up, receiving 10,000 pesos in a certificate. Our third runner-up for Best PTA Elementary School, we have Nagsaanan Elementary School under Miss Nora Kannawidan. Our first runner-up for Best PTA Elementary School, receiving 20,000 pesos. We have Kalagit Elementary School under Mr. Pepe Tolentino. And the Best PTA Elementary School, receiving 25,000 pesos. We have Lasud Elementary School under Miss Susan Paspacio. Maria Abigail Quinta.
Lusok National High School, Jasmine Pasco. Lusok National High School, Mary Justine Ramirez. Receiving 3,000. From Taguig District, we have Mr. Johnny Espinosa, Mr. Richard De La Cruz, and another for outstanding Boy Scout teacher category from Barbacan South Central School, Miss Wilma B. Sanidad. From Ylocos National High School, Scouter Royal P. Cagalan. Scouter Lawrence Telio. Outstanding Boy Scout teacher category, we have Mr. Carlino Navarra. We have the outstanding Boy Scout student category, secondary level. From Bigan National High School East, Emil John Aslon. From Sinai National High School, still for outstanding Boy Scout student category, Neil Raven Cat. Category, we have Christine May Aragol. And we have from Burgos Central School, Marjon Vitalis for outstanding Boy Scout student category, elementary level. Okay, now let's proceed with outstanding student leader. Secretary of outstanding student leader, receiving 3,000 pesos from Kannawidan National High School, Mia Rose Guilini. For outstanding student leader, receiving 4,000 pesos from Santa Maria National High School, Erica Somera. We'll proceed with the awarding of winners for the Lahanas Kini Sarili. Third place, high school. We have Barbacan National Central High School, PC. And our champion for high school,
Dagitimat anak ti Ylocos Sur ang nakaited iti pamadayaw ken nagbalaygi iti pilida atay-at. Tinarekognisar iti Father Jose Burgos Achievement Awards ang naangay iti Caribbean na. Siyam ang mabigbig nga Ilocosurian ti pinadayawan ti gobyerno probinsyal ito'y kangatwan a pamadayaw a may paay iti anak ti Ylocos Sur kas pangbigbigda iti panagbalaygi dagitoy. Naiyawat ti tropeyo kada Cirilo Lau iti business sector. Secretary Rogelio Lasso Singson ti DPWH iti engineering ken construction. Attorney Emil Horado iti journalism. Dr. Locadio Sebastian iti agriculture and research. Grace Orbien Salvatos iti academe. General Jomedio Villanueva iti military services. Clemencia Padre, food processing industry. Mary Ann Armovit, music, ken Secretary Cesar Purisima ti Department of Finance iti public accountancy. Iti awarding ceremony, kinuna ni Vice Governor Jugracias Victor D. Visabeliano at tinadakamat nga award ket isu ti kangatwan a pangbigbig nga ipaay ti gobyerno probinsyal kadagiti maipagpanakkel at Ylocos Sur. Nupay kaadwanan kadagiti awardis ti agnay diti sa bali a lugar. Agsublida nga agsubli iti nakayanakan da adaga gapu iti daytoy a pamadayaw. The Kannawidan Ylocos Festival is not only about the preservation of our customs and traditions as Ilocanos. It is not only about celebrating our almost 2 centuries as separate province, rather, and maybe even more so, it is envisioned to bring out the best in us as people and spark us by enshrining excellence and outstanding achievement in the various fields of human endeavor as exemplified by our 4th Father Burgos awardees of 2011. Every one of our awardees was carefully screened and evaluated in terms of how many or how they distinguished themselves in their chosen fields and towered over above all others to bring pride and honor to our province and people. For tonight, therefore, we have invited these outstanding achievers to come back home and receive the highest and most prestigious award given by the province as a humble token of our genuine gratitude and appreciation for their invaluable contribution to be our guest for a better world. Congratulations. Daytoyan ti may kapat, atawan ang marekognisar dagiti achievers at taga Ylocos Sur, sipod na ipasa iti sanggunyang panlalawigan, ti resolusyon amang padayaw kadagiti illustrious sons and daughters ti probinsya, tunggal Kannawidan Ylocos Festival.